Gbɔgbɔ ɖe dona ƒo nam ke gbɔgbɔ ke dona ƒo nam enyi enuyɔyɔ be gbɔgbɔ. Eyɔna gbe. Akple siga. Eye dona ƒo nam ke tsu mɔ nam sugbɔ ke nye mte le yi ŋkɔ mxɔ bac voa bon ŋɖo la dzo ayi Ayi mɔ college dzi vɔ. Wa Evɔ ele ɖokui tsu kudo mɔ. siga meɖe mɔ na o. Eye Meɖe kuku ke wòtɔ nua wɔwɔ ɖe ewɔ le tsi nene alo ƒe nene o. Bon, ewɔ ƒe ɖeka vɔ. Ewɔ ƒe ɖeka ye wòtɔ ye wòge ɖe nɔnɔme ma me. Ok. Donc ake va fie míaku oncle nye va fie mi va toa dzi ye woye ma sɔe gbedodoɖa me. Em sɔe ɖo gbedodoɖa me. Mi ɖo chance mi do go pastor. Pastor tsã do gbe ɖa ɖo Papa, ta nye. Mawu ƒe amea. Mawu ƒe amea. Edo gbe ɖa ɖo ta nye. Donc me nua wetri ɖeka ya nye ŋgba ɖo envia kpɔ. Megava tame na wo Awo kpɔ. megava tame na wo Megadzro tsa kpɔ. Eh. Yesu tu ka o. Ƒu asikpe na Yesu Kristo. Acclame très Voici fort Bela Yesu, voici Bela Jésus-Christ. Yesu. Acclame le Seigneur. Ƒoe ɖe, ƒoe ɖe, ƒoe ɖe. Fais-le, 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 fais-le fais-le. à Jésus. Awo, amen. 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 Alors, le frère remercie le Seigneur. Il dit, il y a pratiquement un an, il a constaté qu'il était dominé par l'esprit de tabagisme. Il fumait de la drogue et fumait aussi de la cigarette. Et cela a fait que normalement, il devait continuer ses études universitaires à l'étranger. Mais à cause de cela, il n'a pas pu voyager pour continuer ses études. Il traînait toujours la situation lorsqu'entre-temps, ils sont venus dans le camp ici avec quelques amis. Et par la grâce de Dieu, ils ont eu à rencontrer l'homme de Dieu. Et l'homme de Dieu, plutôt son oncle, pas un ami, il était venu avec son oncle. Et par la grâce de Dieu, ils ont eu à rencontrer l'homme de Dieu. Et l'homme de Dieu avait prié pour lui. Et dit après cette prière-là, il est toujours resté dans le camp et il a toujours continué par prier. Et par la grâce de Dieu, aujourd'hui, il y a pratiquement un mois ou encore plus d'un mois, il n'a plus eu cette envie de prendre de la cigarette ou de prendre encore de la drogue. Ce qui vient confirmer que le Seigneur l'a délivré de ce vice. Et aujourd'hui, il tient donc à partager son témoignage et à remercier le Seigneur, celui qui l'a délivré de ce vice dangereux. Acclame très fort le Seigneur pour la vie du frère. Oh. Ƒu asikpe na Yesu la. Tu peux le faire encore plus fort. Ƒu asikpe na Yesu la. Fais-le plus fort. Alléluia. Amen. Mawu wɔna nu sia nu. Alors, Dieu est capable de tout. Megaxɔ se be nu yi me to ya yi le yi va Mawu mate wɔe o. Ne pense pas que ce que toi tu traverses comme situation avant de venir, Dieu ne peut pas le faire. Ne wowɔ tatia kɔa Mawu la ge ɖe me na wo. Lorsque tu fais la décision, Dieu s'implique. Amen. Amen. Eya tɔa eyɔna siga yɔna gbekui wɔ aha ye nona vɔa egbe be yi ma ɖe asi yi ɖokui na Mawu. Lui, il fumait de la Ne nu kea cigarette. ayi ava noe hafi ava nɔ amewo dome. Ame aɖewo ku ɖa womegba va na gbadɔ gɔme o. Ne kpɔ wo kɔa soɖabitɔwo gbɔ nɔ. Ne zã do la va mlɔ anyi le kpa me. Woagadzo kple aha yi aƒe me. Woabe wova kpo ve kaka vɔa Mawu mewɔ nu ɖeke o. Etso wo ŋutɔ gbɔ o. O amen. Amen. Ne woda asi ɖe ɖokuiwo ŋutia aha maganoe kpɔ le agbewo me o. Awo amen. Amen. Lui, il fumait la cigarette, il prenait de la drogue avant de venir. Mais le Seigneur a levé sa main et l'a complètement délivré. Et toi, ton cas, c'est l'alcool que toi, tu as l'habitude de prendre. Et actuellement, tu es dans le camp, mais tu as refusé de te laisser à l'Esprit de Dieu pour que l'Esprit de Dieu puisse te délivrer. Et malgré que tu sois dans le camp, tu continues toujours par prendre. Fofo mi le kuku ɖe Yesu ɖe. Ok. Alléluia. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Amen. Edzidzɔ nye le nyidi nketɔ yi na do akpe nɔ anyi Mawu. Yi ŋgbe kɔdzi dodo akpe nɔ Mawu tsi yi sɔ eto nketɔ sɔ ɖo anyi do ele tɔxu. Yi gbe dodo akpe nɔ Mawu do me tsi yi dzi eto yi sɔ eto nketɔ ɖo anyi eye le alẽwo ɖeɖe nɔ eye le nyiwo tsiwo Satana tata kewoe eye le mi xɔ le Satana si me. Mɔ Mawu ŋusẽ gãgã ɖe gbe nɔ papa miwo tɔ dzi anɔ evi ko ɖo mama ko ɖo ɖeviawo pleŋpleŋ dzi. Nɔ edɔ la gbe yi ŋkɔ wutsɛtɔ. Eva va me hoe ŋtsi yi ŋu va ɖe nyɔnuɔ yi dzi miwo tɔwoe mi nɔ evi ma dzi me keke wa exɔe ame tɔn. Yi ke de me zã me mi do nɔ gbla ale masuwo xɔ kɔ ale dotoxɔe yi kɔ. Eva va me mi dotoxɔe o mɔ kisi dodo aya nɔ nyɔnu lɔ. Nyimɔ enyo le nyawo ma o tɔ traitement o mi wa keke nde kpɔta ni o. Nye doto ƒebuwo mi no doto ƒe palakutɔ kpɔ ɖe marché o. Bɔyi kɔntɔ kpɔ ɖe marché o mi tɔ afi geɖe mi ɖe kpɔta ni go. Ne yi masutɔ ƒe ya mi dana tɔ adza fi ɖe kpokpui mi ɖe kpɔta ni o. Eva va me me ɖeka le ne wa nɔ masu nɔ mi ewa masu nɔ ke asi nua ɖo tsɛ ne egblɔ nye ɖe sɔ anyi ŋkɔ ko asi ŋkɔ sɔ ɖaɖa yi ne ya yi gbedze nua me kpɔ. Yi ŋgbɔ eva na si ŋ si ekpe ne ɖe nye o mo xɔsitɔ yewo nyi yi ŋutasi me nene tɔ emo ne le hã tsã kpɔ ŋda be xɔ masu de o nyatasi ne wo ɖeke no mawu no le yi wɔna aʋa mo awɔ aʋa. Amen. Yi mi nu le yi me nyɔnu lɔ fɔnɔ fu efɔnɔ fu lɔ efɔ fu lɔ mi keke fu lɔ agẽ egbe gẽ zã ɖe agbe fɔ fu eyi keke fu lɔ agẽ vɔ nyi dzɔ ma efɔnɔ fu ɖo nyamɔ wo ɖe te kpɔ keke nɔ fu la na anyi nzanɔ ga nzanɔ wo le dron do amɔ efu lɔ nɔ anɔ te nɔ miakpɔ vi me eglo nɔ yi mawu gbe va ame nuveve mi va sɔ gbeta mɔ nya va eto ŋketɔ dzi gbeta ame tsi mi le mawu gbe wɔ ame nuveve yi nyɔnu lɔ gbe trɔ egbe fɔ fu bu ke efɔ ɖe gbɔn semaine ɖeka dza sɔ semaine ame eve yɔ yi mi do ŋu save mi nɔnɔ kote palaku ɖa yi mi do ŋu yi va eto lɔ dzi etsi mi va to lɔ dzi mawu kɔ yi siwo do dzi. Amen. Yi hoe ŋtsi yi o mɔ mi va yɛ ŋke yi papa mɔ me tsi dzi eviwo ko fu no ɖe va ŋkɔ yi asinye va mo me etsi papa tɔ gbedoɖa wa ale enua yi nɔ dzi dɔn asinye yi nyo pɛ etɔ nunu yi nɔ nyo gbɔngbɔn tso yi dana hɛ fu nyo gbɔngbɔn tso yi tɔnɔ fu le nɔ nɔ nyo fɔ fu mɔ ŋɖe ta nɔ mi so ta nɔ mi so ganɔ me yi ŋu asinye tsamu sɔ gbetamɔ tsi asinye va le no fɔ kpɔtɔ le nuɔ eɖagbe so keke via dzi do le ke ŋƒe yi agbɔ va ŋgbɔ hunɔ tɔxu yi nye ŋutɔ yi gbɔnɔ va ele le lɔ keke wlotsi ɖeka sun wlotsi ve sun mɔ ɖe yi nɔ dotoxo yi dotoxo amɔa enutsianu kɔ nyui ɖe enyo agbɔ va keke wlotsi ame na ame tɔn kpɔ ŋɖe yi nɔ dotoxo yi zãna ho sa efɔnɔ fu le wlotsi ɖeka dome ŋzãna ho kekeke gãgã efu lɔ ava yi vɔ wlotsi ɖeka tsi ho ŋzãna wa o va dzi vi na gã ɖe zã ho ɖekɛ o. Amen. Hallelujah. Amen. Yi hoŋtsi ga va xo yi yɔ kpɔ ye yɔm a ŋ yi dotoxo ɖo dɔmetɔ nu wawa ko ɖo ŋ mɔ enyo si ɖe keke na gbe na yɔ le 15 minutes me yo mo o dzi vi lɔ Amen. yi edzi dzɔm. Ɖevia ya. Yi o sɔ evi sɔ dzi nɔ mi enyi amenuveve mawu tɔ yi wɛ ta ɖo yi mi kpɔ evi eto ŋketɔ dzi mi vava yi ma wɔ amenuveve nɔ mi yi edzi dzɔ mi le nyi di ŋketɔ enyi mɔ nya do akpe nɔ dziƒo mawu aɖi ɖe ɖase yi me tsi gbe kpɔtɔ le enu nene me wo totoɔ wòanya mɔ tso va to ŋketɔ dzi wofɔ tɔ eto ŋketɔ dzi mɔ ma wa wɔ amenuveve nɔ wò loo. Amen. Mawu tsi wɔ nɔ miwo tsã awɔ nɔ wò tsã. Amen. Eka ŋtsi me tokɔ ele o miwo nyɔmɔ evɔ nɔ miwo vɔ tsi Yesu kɔ yi lɔ do dzi mi va to ŋketɔ dzi mi kpɔ amenuveve dziƒotɔ. Amen. Ìdɔtɔ mawu tsi wɔ nɔ miwo awɔ nɔ miwo tsã. Amen. Le yi godoa mi dono gbla le miwo dɔwɔwɔwo me vɔ mi ɖe kpɔnɔ ta nɔ enu lɔ go vɔ tsi anyi to anyi fɔ kan to ŋketɔ dzi nɔ vi ta tsi papa ŋutɔ nyui ni mɔ ato ku ɖeka gbe ava yi sugbɔsugbɔ agbe kpe ni yɔ tsi ŋtrɔ yi ɖa enuwo tɔtrɔtrɔ ŋɖonyigba ɖeka le ŋɖa sa vɔ keke ɖevi lɔ ko ɖo nɔ la gbɔ va yewo ŋutɔ xɔ me o ɖo. Amen. Nɔ mi da ƒo nuku sugbɔ ŋutɔ xoxoɔ enua ke zã do yi dɔ ta ɖoɔ ŋdɔ akpe nɔ dziƒo tsi wɔ amenuveve nene tɔ nɔ mi eyi mɔ nyam nɔ mawu dukɔ ase ko ɖo mi. Amen. Oh, hallelujah. Amen. Ƒome yawo be yewoada akpe na Mawu le ŋdi ya miatɔ kple mia nɔa. Elabe be vava me be Mawu wɔ amenuveve na yewoa le eto ya dzi. Yewoda akpe na Mawu ɖe Mawu ƒe ame ƒe agbe ta, srɔ̃ kple viawo kple be dɔwɔlawo katã be Mawu ƒe asi sese nenɔ wo dzi. Be vava me be yi ɖe srɔ̃. Ke yewo ɖe yewo nɔewoa, yewo to vi ma dzi me ƒe woame etɔ̃. Le vi ma dzi me ƒe woame etɔ̃ ma, nyɔnua fɔna fu vɔ fɔ ge na ye. Egaɖo be fɔla wo le tsi ɖeka le tsi ve kɔa, efɔ la gblẽ. Ye yewo yi kɔndzi, wowɔ kaka do kpoe, yewo yi gbetɔwo gbɔ, wowɔ kaka do kpoe. Ye eva glo, gbetɔ ɖe va gblɔ be, le yi nua va le ɖoa be wo tsɔ wobe ŋkɔwo tsɔ ɖo ɖa ne yeatsɔ ayi ɖe teƒe ɖe ne yeava bia nu gɔme, ato nu ɖewo me kpɔ ɖa be nu ka le dzɔma. Ye yi va gblɔ nya na yi srɔ̃ be awɔ ke yewo dze xɔsetɔwoa, yewo ma ɖe asi le Mawu ŋuti agava nɔ yi bokɔwo gbɔ ta be yewoatsɔ yewo ɖokui na Mawu blibo ne wòawɔ yewoakpɔ. Koa ke wogblɔ nya kɔa yewo tsã yewo ye yewo be va yewo tatia be yewo maga zã atike tsã o. Eva gaza gbe ɖeke o yewoakpɔ nu yi ke Mawu awɔ ɖa. Ye nyateƒea be ne nyɔnua fɔ fua izana ga le gbegbe be ne fua nate na anyi gakea menana anyi o. Ye yewo va va etoa dzi. Vɔ hafi yewoa va va etoa dzia, Mawu wɔ amenuveve be nyɔnua fɔ fu abe kɔsiɖa vewo hafi yewo va va etoa dzi. Vɔ ke yewo va, Mawu ƒe amea le wɔ dɔ va yɔ ame yiwo le dzi vi kpakple efunɔwo be woato va yeado gbe ɖa ɖe wo ta. Vɔa yi srɔ̃ hã eto. Ke be toa, nu yiwo wɔna yi srɔ̃ ye Mawu ƒe amea va le gblɔ be efɔna ame yiwo fɔna fu gena na wo eye gbɔgbɔwo sɔna fɔna koklozi nona kple tɔwoa be egbea eye dziƒo be yi tso ta na gbɔgbɔawo be womagakpɔ ŋusẽ ɖe efuawo dzi o. Eye nyateƒea ke wodo gbe ɖa vɔa, yi to na yi srɔ̃ be magadzo le kpa me o ye kaka wòadzi vi o. Kɔa ya yi dzona yina gbɔna. Nyɔnua le ɣleti ɖeka, ɣleti ve, etɔ̃. Nu yiwo dzɔna naneke ŋgba le dzɔ. Ne yi kɔ, ne nyɔnua yi kɔdzia, wokpɔna be ɖevia ele nyuie ɖe. Eye Mawu ƒe amenuveve wɔe. Nyɔnua nɔ kpa me kaka ɣleti asieke esu eye naneke medzɔ. Ega yi zãna ɖe efu yiwo gblẽ va yi ɣleti ɖeka me. Ega yi zãna eyi ke nyɔnua fɔ fu kaka ɣleti asieke kaka wòdzi ɖevia le alɔme nɛa, yemezã gama. Ɣleti ɖeka be ga yi zãna efu gblẽna, yemezã gama. Ma ega yi zã ɖe efu ya ta mes gogo ega ma hafi ye wodzi ɖevia o. Nyɔnua nɔ toa dzi kaka game su wòyi kɔdzi eye wòyɔ yi be nene efu le yi ɖum ta yi kɔdzi ye yi be oke. Kaka ɔ vi ɖe yagava yɔ abe miti wɔme wuiatɔ̃ megbea, nyɔnua to na yi be yi dzi vi loo eye nyateƒea Mawu ve nu edzi vi nyɔnuvi eye ɖevia ya le alɔme nɛ eye wova be yewoade akpe na Mawu. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Ebe le yewoƒe toa dzi vava be dzodzo me la, yi kpɔ be yeƒe nuwo gbava trɔ wu tsã eye vava me be anyigba le yi si vɔ yemetu xɔ ɖe dzi o. Xɔhaya me yewo le. Gake ga yi me nyɔnua va dzi vi kaka woava dzo le toa dzi woava ɖo yi yewo gbɔ fi yewo lea, Mawu ve yi nu yi tu xɔ tso aƒe hafi yewo va ke wova me xɔ haya me wogayi o. Woa ŋutɔwo be xɔ me yewo va ɖo. Kɔa yi be yeada akpe na Mawu le ŋdzi ya. Hallelujah. Be Amen. Amen. Be Amen. ame aɖe yi ke le to nɔnɔme yawo me ye wòva toa dzi, Mawu yi wɔe na yewo la, Mawu awɔe na wo hã. Amen. Amen. Alors, Mawu wɔ nu gã na mada akpe na Mawu. Mayi le adzagbe me. Fɛ. Susugba ŋda akpe na Mawu do Mawu me gbeta. Koro evia kó asiawo gbeta. Namɔ eva me mɔ driver nyi tɔ ŋu. Donc ŋkpla dɔ kpa ehunkpakpa do nuku nɔ vi ka. Kpa ŋva toa dzi va do gbe ɖa nɔ Mawu. Mawu wa nukunu nɔ ŋu. Kpa ame xlẽ hu nɔ ŋu. Tso kple hu nɔ ŋu kan ƒe hu nɔ 20 millions. Namɔ le ko ve ko fan do me tu hu ɖe gbɔ. Donc tsi nua lea hã ŋva ŋlɔ be Mawu. Nyɔtso ke ŋva ŋlɔ Mawu to dzia ŋlɔ be wo ka ɖo ma quoi. Donc le hu kuku me le nu va yi kɔ do accident ko tɔ ŋlɔ be Mawu ekpa ko ŋdi be Mawu li. Donc ŋva yi keke me. Donc le nɔ tɔ megbe eva do nuku nɔ ŋusẽ hu sa. Mebu trɔ va xlẽ hu bu nɔ ŋu. Ŋkukuia. Donc côté nɔ keke ŋlɔ be Mawu quoi. Donc ŋdi be Mawu li o ɖo ŋu le keke me quoi. Kpa egba do nuku nɔ hu nɔ tsã kukuia ke kpa ŋva sɔ sa. Donc etɔ ŋlɔ go va xlẽ nɔ ke. Etɔ ŋlɔ xlẽ nɔ ŋɔ ikukuia kpa vinye kukuia nɔ vi meti kpla dɔ yi kpɔ hu nɔ. Kpa tsi ŋva sa nɔ tsi nɔtɔ va wɔ accident trɔ sɔ sa ŋva le axome ke wa xɔ eve mɔ. Tsi le hã ndasi be tsi vinye gbɔ le hu me kan go tɔ hu kuku ɖo soit ma xɔ le siɔ ndasi wɔ. Kpa nɔtɔ me ŋva kpɔ drɔ kpɔ mɛgã le alɔ me. Mawu ƒe amea. Oui, ŋva kpe le alɔ me. Ŋkpe ne ŋkpe ayi zewo. Zewo gɔn lɔ tse va yɔyɔ ŋɔ ŋgbe. Kpa eva le ŋu alɔ nɔ dɔn fɔse. Mɔ nyi ma kplɔe do kpɔ mɔ ŋtsi ma wa nɔ. Ebe egblɔna na yi be yi nye be yi dzo le Mawu be mɔ dzi le ɖi tsa to anuwo dzi. Ye eglo vɔa yi ne va yi gbɔ kpɔ be ɖe nɔnɔme ma trɔ ma. Ye be ne le gblɔ na ya yi gbe na. Zi wo gbɔa ye be va lé yi va le dɔn yi. Ye va lé mi dɔn to nyigba ma nyi ma va ni wa so. Tse dɔn fɔse ŋutɔ kpa ŋu kplɔe do. Tsi fɔ mɔ ɔ mɛgã va ŋgbɔ ke zewo o na kplɔe do. Kpa ŋutɔ tɔ dzi va va. Amen. Ŋva tɔ dzi ke kpa na mɔ nyi sɔ ɖeka wɔ mɔ va me nu veve nɔ ŋu. Wa sɔ ʋua xlẽ nɔ ŋu tso va xlẽ nɔ ŋe Mawu. Mɛ ɖe xlẽ nɔ ŋu kpɔ. Egbe nyɔ wu tso zã sa va yi. Amen. Va dzidzɔ mo na da kpe nɔ Mawu. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Awo, praise the Lord. Alléluia. Awo, hallelujah. Amen. Awo, amen. Amen. Fofoa be yeada akpe na Mawu be Mawu ewɔ nu gã ɖe na yi. Be va va me be yi kpla drɔ driver ye yi dzi. Ke yi kpla dɔ vɔ la, ena me nya be Kristo me wodzi yi le. Kristo me wodzi yi le. Ke yi wu dɔ nua, eʋu kpɔkpɔ be nya ele ɖe fu na yi. Ye yi va toa dzi va do gbe ɖa. Ke yi do gbe ɖa le ma didi mea, Mawu ka asi ame aɖe ti wòƒle eʋu na yi. Eye wo kampe ʋua na yi 20 million. Eye yi nɔ ʋua kum. Gbawo ƒe amenuveve wɔe be le ƒe 2 domea yi tu ga keke ye ʋua trɔ zu yi tɔ. Ke nu mawo katã va yi nenea, enu yiwo yi gblɔ ne Mawu be ne wɔ na yi, yi tsɛ yava wɔ lekea, yi ŋlɔ be yi ga ka ɖe ma yi ɖe asi le Mawu ŋuti ye yi va dze xixea me. Ye eva va me be nuɖewo va tɔ dzɔdzɔ, asidanwo va va kakakaka. Vɔa nu mawo katã le dzɔdzɔ tsa yi be susu menyɔ xixea me ko ye yi le dzi nuɖoɖo le to kaka yi va sa eʋua. Yi gava Mawu gava ve yi nu wogaƒle ɖe na yi. Nene ko ye nuwo gale yi kakakaka yi gatsɔ va sa. Eye ebu yi ke yi gava kpɔa, ke yi le kui kaka va ɖo afi ɖea yi sɔna ye yeƒe apprenti hafi ye yi va sa ekeme ye eke woƒle ɖe na ya evegɔa na ya ye yi tsɔ ekeme yi le atsɔ na yi be apprentia be ye hã nenɔ kui. Kɔa enuwo va le dzɔ kaka yi tsɔ eyi ke nye yitɔ yi le kua yi tsɔ sa. Ke yi sea yi magate va yi tsi yi be apprenti gbɔ le ʋu me alo ne yi xɔe le si tsa ele si be yi be wɔ nu nyuie ɖe o kɔa ye dzo tsi aƒeme da ɖe ye yi le dɔ be gale yi si yi le gbɔ. Va va me be le numɔ katã me kɔa nu yi va kpɔna nye be yi kuna drɔ̃e ye yi kpɔna Mawu ƒe amea wòva na yi gbɔ aɖe gbɔgblɔ na yi be menye be wòɖi tsa to nuwo gbɔ wògbe wòdzo yi xixea me wòle ɖi tsa to teƒewo le di nyo na wo vɔ mele nyo ne wova gbɔnyea anyo na wo. Kɔa egblɔna nyawo yi kpɔ nɛ eye le yiƒe drɔ̃e kukuwo me wonɔ nyawo gblɔm na yi vɔa ye metsɔ wɔna dɔ kaka ziwo gbɔa eye wògava la ye wògagblɔ na yi gbe kɔa ye wòlé yi ba lɔ yi be yi ma yi o kaka wòtɔ yi dɔdɔ tɔ anyigba be ɖoko ya yi kaka kɔa ye yi va fɔ yi be a nu ya le dzɔ lekea efiɔ be Mawu le dzi na ɖe tso yi gbɔ ye yi va tɔ etoa dzi vava ke yi tɔ etoa dzi vava Mawu ƒe amenuvevea egava wɔe be egbea ke yi le fi ya la Mawu trɔ ƒle ʋu bu na yi fain yi ke nyo wu eye wo yi ƒle va yi tsã kɔa yi be yeada akpe na Mawu be ewɔ dɔ nyo yawo na yi ta yi le akpe dam nɛ. Amen. Amen. Le monsieur remercie le Seigneur ce matin. Il dit qu'il est conducteur de camion poids lourd. Il avait son permis de conduire, mais malheureusement n'avait toujours pas de véhicule. Et c'est en ce moment-là qu'il était venu dans le camp ici. Lorsqu'il est venu, il a prié et il a même fait des vœux à Dieu avant de repartir. Et après cette prière, lorsqu'il est reparti, le Seigneur l'a fait grâce. Quelqu'un l'avait acheté un véhicule dont le coût s'élevait à 20 millions. Et donc, sur un intervalle de 2 ans, il a remboursé l'argent. Et le véhicule désormais l'appartenait. Et il continuait son travail, ignorant donc les vœux qu'il avait faits à Dieu ici avant de repartir. Et donc, dans la situation, il a commencé par faire des accidents et finalement, il a fini par vendre ce camion-là. Et par après, quelqu'un l'avait encore acheté un autre camion, toujours les mêmes difficultés, au point où il a encore vendu le camion. Et la situation persistait toujours lorsqu'il a commencé par voir l'homme de Dieu dans son rêve. Et l'homme de Dieu lui disait dans le rêve que tu as quitté Dieu et tu es retourné dans le monde. Reviens vers Dieu et tu te rendras compte que tu commenceras par réussir. Malgré tout ce que l'homme de Dieu disait, il n'accordait pas de l'importance à cela. Il était toujours dans le monde et il continuait par se battre dans le monde. Et il dit qu'à plusieurs reprises, il a vu l'homme de Dieu. Et à la 10e fois où il a vu l'homme de Dieu dans son rêve, l'homme de Dieu a insisté et lui disait, je te demande de revenir à Dieu et c'est là que tu auras la prospérité. Il refusait et l'homme de Dieu l'avait saisi de force et l'avait traîné même au sol, l'amenant vers Dieu. Et c'est là qu'il s'est réveillé de son sommeil. Et lorsqu'il s'est réveillé, il a pris la décision de venir dans le camp ici. Et c'est là il a commencé par fréquenter ce camp à nouveau. Et lorsqu'il est venu par la prière, le Seigneur l'a fait grâce et le Seigneur a suscité quelqu'un d'autre qui l'a acheté un nouveau camion. Aujourd'hui, il est en possession d'un nouveau camion digne de ce nom. Et ce matin, il est là pour témoigner sa reconnaissance à Dieu et lui remercier pour les œuvres qu'il a donc accomplies dans sa vie. Il n'a pas laissé sa vie se perdre dans le monde, mais il l'a encore ramenée vers sa lumière resplendissante. Et ce matin, il tient donc à lui dire merci. Acclame Jésus pour la vie du monsieur.